Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗле кӗриччен ҫӗнӗ вите хута ярасшӑн Красноармейски районӗнчи фермер патшалӑх тӗревӗпе хуҫалӑхне аталантарать. Вӑхӑтлӑ парнесем Етӗрне районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьене шкула хатӗрленме пулӑшрӗҫ. Пӗрремӗш чӑваш космонавчӗ Шуршӑлта Андриян Николаева халалланӑ акцие йыхравлаҫҫӗ. Ытарайми ҫырма-ҫатрапа ҫӑлкуҫсем, ӗҫчен ҫынсем. Елчӗк районӗнчи ӳнерҫӗ тӑван тавралӑх илемне сӑнласси хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер вӑл мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Красноармейски районӗнчи Анатолий Игнатьев фермер тӑван тӑрӑхшӑн усӑллӑрах пулассине туйса хула илӗртнине пӑхмасӑрах ялта юлнӑ. 11 ҫул каялла 25 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пуҫланӑскерӗн халӗ хуҫалӑхӗ 600 гектара ҫитнӗ. Мал ӗмӗтлӗ ӗҫченӗн тӗллевӗсем тата пысӑкрах. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Фермер ӗҫне пуҫӑнасси Анатолий Николаевичӑн килте выльӑх-чӗрлӗх усранинченех тытӑннӑ. Ҫулсерен мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫӗ ӳснӗрен картиш тӑвӑрланса пынӑ. Ҫавӑнпа вӑл 2008-мӗш ҫулта хресчен фермер хуҫалӑхӗ йӗркелеме шут тытнӑ. Малтан 25 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Хуҫалӑх аталанса, сарӑлса пынӑ. Унччен Нива кооперативӑн пулнӑ сысна комплексне илнӗ. Фермер унта ӗне-вӑкӑр ӗрчетет. Халӗ выльӑх шучӗ 100 пуҫран та иртнӗ. Вӗсенчен ҫурри сӑваканнисем. Игнатьевсене чӗр тавара сӗт-ҫу заводне ӑсатни тупӑш парать. 2017-мӗш ҫулта фермер 7 миллион та 440 пин тенкӗ грант илнӗ. Тепӗр 5 миллион тенкӗ хӑй укҫине хушса ҫӗнӗ ферма хӑпартма шут тытнӑ. Ҫакӑн валли строительство материалӗсем, тислӗк кӑлармалли, ӗне сумалли хатӗрсем, холодильниксем, техника туяннӑ. Вӑл шутра трактор тата прицеп. Фермер хӗле кӗриччен ӗнесене ҫӗнӗ вырӑна куҫарма палӑртать. Вӗсене кунта кӑкармасӑр усрӗҫ. Кунта халь ӗнтӗ пирӗн пӗтӗмпех ӗне тӑмалли вырӑн веҫех, а вот ҫак стена тепринче вӑл молочный блок пулать ӗнтӗ пирӗн. Доильный залында эпир вот доильный зал елочка лартатпӑр, пӗр ретлӗ вон ӗне пӗрре кӗрсе сӑвӑнмалли. Дояркӑна та ҫӑмӑллӑх пулать, ҫавӑнта холодильный оборудовани и тата тепре каласа хӑвармалла ҫак молокопровод кӗске пулнӑ пирки сӗтӗн пахалӑх те лайӑхрах пулмалла, ҫавӑнпа ҫавах ҫӗнӗлле ӗҫлесе пырас тетпӗр. Фермер ӗҫе хӑй вӑйӗпех тӑвать. Ятарлӑ организацие явӑҫтарман. Ҫакӑ укҫана перекетлет. Хальхи вӑхӑтра витен кӑшкарне стенисене тунӑ, бетон урай сарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурта тӑрӑ айне лартмалла. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхра выльӑх апачӗ хатӗрлес хӗрӳ тапхӑр пырать. Утта ҫакнашкал рулонсене чӗркеҫҫӗ. Вӑл уҫӑ тӳпе айӗнче выртнӑран фермер 10% таран ҫухату тӳсетӗп тет. Ҫавӑнпа та утта ҫакнашкал полиэтиленсене чӗркеҫҫӗ. Малашне утта та ирӗкре усрамӗҫ. Хуҫалӑхра выльӑх апачӗ валли управӑш тӑваҫҫӗ. Унӑн тыррине ҫак эрнере витсе пӗтермелле. Унтан мӗн пур вӑя ферма тӑвас ҫӗре ярӗҫ. Анатолий Николаевича ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Эпир аттене кӗтӳ пӑхса фермӑра мӗн ӗҫлемелле, ҫавсене ӗҫлесе пулӑшатпӑр. Эпир ҫӑвӗпех кӗтӳ пӑхатпӑр. Йывӑр мар-и? Пире кӗтӳ пӑхма йывӑр мар, эпир хӑнӑхнӑ. Красноармейскисен ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ырӑ улшӑнусем татах пур. Лаптӑкӗ пӗчӗк пулин те тухӑҫлӑхӗ пысӑк, тет район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Стройкӑсем илес пулсан, Таябинка пур пирӗн. Питӗ пысӑк хуҫалӑх. Вӑл нумай строить тӑвать. Зернохранилище, ҫӗрулми хранилище тӑвать. Ҫавнашкелех фермӑсем строить тӑвать. Красный Сормов нумай строить тӑвать. Валит строить тӑвать. Караево строить тӑвать. Ҫавнашкелех вӗсем пысӑк хуҫалӑхсем строить тӑваҫҫӗ пулсан, каласа хурас килет, кунта фермерсем те питӗ тӑрӑшнӑ строить тӑваҫҫӗ. Игнатьев фермер пур, нумай строить тӑвать. Ҫавнашкелех Посадский фермер пур строить тӑвать. Районта паянхи куна 11 хуҫалӑх тата 40-е яхӑн фермер. Вӗсем 20 пин гектар ҫӗр ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрин ҫитӗнӗвӗсем теприсене хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Ашшӗ-амӑшӗшӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланать, ачисене шкула кайма хатӗрлемелле. Ҫавна май чылай укҫа тӑккалама тивет. Ҫакна шута илсе Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тата Етӗрне район администрацинче ӗҫлекенсем Йӳҫпан ялӗнче пурӑнакан нумай ачаллӑ Бариновсем патне парнесемпе ҫитрӗҫ. Бариновсем Етӗрне районне 5 ҫул каялла куҫса килнӗ. Пӗлтӗр ҫемье пысӑк инкек тӳснӗ. Чӳк уйӑхӗнче ҫурчӗ те, хуралтисем те ҫунса кӗлленнӗ. Йывӑр вӑхӑтра хӑйсене пӗтӗм республикипе пулӑшнине вӗсем ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ҫак ҫурта куҫсан хамӑра питӗ телейлӗ туйрӑмӑр. Паянхи кун та савӑнӑҫпа пурӑнатпӑр, теҫҫӗ. Ҫак чӑнах та пысӑк хуйхӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен ҫавӑн чухлӗ ачана вырнаҫтармалла. Ҫав вӑхӑтрах шкула вӗрентме ямалла. Пӗтӗм ялта калаҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн ырӑ ҫемье тупӑнчӗ, Соловьевсен ҫемйи. Вӗсем вӑхӑтлӑха хӑйсем патне йышӑнчӗҫ. Эпир хамӑр еккинчен пулӑшу пӗтӗм ялсенчен ыйтма пуҫларӑмӑр. Ял тӑрӑхӗн сайтӗнче объявлени кӑлартӑмӑр. Малтан район шайӗнче пуҫтартӑмӑр укҫа-тенкӗ, пулӑшу тӑхӑнмаллисем, ҫимеллисем. Кайран Шупашкартан та пулӑшу ыйтрӑмӑр. Пире питӗ нумай пулӑшрӗ фонд Чувашин ертӳҫи Михаил Иванович Федотов. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви хӑйсен хушшинче укҫа-тенкӗ парса пулӑшрӗҫ. Пӗтӗм республикипе пухнӑ 300 пин тенкӗпе тӗплӗ юсав ирттернӗ кунта. Электричество пралукӗсене, чӳречесене улӑштарнӑ, пӳлӗмсем тунӑ, обой ҫыпӑҫтарнӑ, сӗтел-пукан туянса вырнаҫтарнӑ. Сӑмах май, ку ҫирӗп ҫурта Бариновсене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов 510 пин тенкӗпе туянса панӑ. Унтанпа вӑл ҫак ҫемьен пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Ҫынсене пулӑшасси пирӗн тивӗҫ, тет Николай Владимирович. Хальхинче те депутат пушӑ алпа мар, парнесемпе килнӗ. Ҫемьере сакӑр ача. Чи асли хулана вӗренме каясшӑн. Тепӗр пиллӗкӗшӗ Кивӗ Тинкешри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула ҫул тытӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ кутамкка хуҫи тӳрех тупӑнчӗ. Вӑл кӑҫал пӗрремӗш хут парта хушшине ларакан Марина. Ку компьютерпа аслӑраххисем усӑ курӗҫ. Принтер та, сасӑ вӑйлатмалли хатӗр те пур парнесем хушшинче. Вӑрӑм пӑрӑнте валли пур, веҫех лайӑх. Тахҫанах кӗтнӗ ҫав парнене. Шкулта вӗреннӗ чухне вӑл пире кирлӗ пулать. Домашнее задание тумашкӑн, пӗчӗк ачасене пулӑшма. Район администрацийӗнчен те парнесем лекрӗҫ ачасене. Пысӑк кучченеҫ. Тетрадь, ручка тавраш нумай ачаллӑ ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн тӑкаксем пысӑк пуласси шутлаттарнӑ мӑшӑра. Халь ачасем валли ҫи-пуҫ кӑна туянмалла пулӗ ашшӗ-амӑшӗн. Альбомсем панӑ, дискине панӑ, тетрадьсем панӑ. Халь шкула каяс килет, тӑрӑшса вӗренес килет. Бариновсен килӗнче тирпейлӗ, кашни япала хӑй вырӑнӗнче. Ачасем таса ҫи-пуҫпа, апат ҫимелли пӳлӗмре бойлер вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ хуҫалӑхра питӗ пулӑшать. Кӗпе-йӗм е чашӑк-тирӗк ҫумалла вӗри шыв яланах пур. Газ пулса, шыв пулса, косметика ремонт тунӑ хыҫҫӑн февраль уйӑхӗнче вӗсем пурӑнма куҫрӗҫ. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ ҫак Йӳҫпан ялӗнче пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫемье питӗ туслӑ, ӗҫе юратаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесенче вӑл палӑрсах тӑрать ӗнтӗ ӗҫпе туслашасси. Пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Василий фермерский хозяйствӑра трактористом пулса ӗҫлет. Ӑна ертӳҫӗсем мухтаса тӑраҫҫӗ. Мӑшӑр пысӑк хуҫалӑх ҫавӑрма ӗмӗтленет. Ҫуркунне ӗне усрама пуҫланӑ. Витене ҫӗнетсе ытти выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал ӗрчетме палӑртаҫҫӗ Натальйӑпа Василий Бариновсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов. Ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗ чӑваш халӑхӗн тата космонавтика историйӗнче паллӑ кун. Пирӗн ентеш Андриян Николаев 1962 ҫулта Восток 3 караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫак куна халалласа республикӑра кашни ҫулах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш чӑваш космонавчӗ акци иртӗ. Ҫапла 57 ҫул каялла пӗрремӗш хут космоса чӑваш ҫынни вӗҫсе хӑпарнӑ. Карапа Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл каччи Андриян Николаев тытса пынӑ. Тӑватӑ талӑкра ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӑл 64 хутчен ҫаврӑннӑ. Пирвайхи хут этем уҫлӑхра темиҫе кун пулнӑ. Креслӑран вӗҫерӗнсе карапра хӑй тӗллӗн куҫса ҫӳреме пултарнӑ. Николаев хыҫҫӑн тепӗр кунне Восток тӑваттӑ караппа Павел Попович ҫӗкленнӗ. Космонавтсем ушкӑнлӑ пӗрремӗш вӗҫев йӗркеленӗ, пӗрле калаҫса ӗҫленӗ. Ун чухне тухнӑ карапран телепередача сеансӗ те ирттернӗ. Хӑпарнӑ чухне ҫӳле космос ҫитичченех эп шухӑшлан пуҫла. Вот пӗтӗм йывӑр веҫсем кая юлчӗҫ. Малта вӗҫме вӑл йывӑр мар тесе шухӑшлан. Чӑнах ҫавӑн пекех вӗреннӗ чух йывӑртарах пулнӑ пӗрехмаях шухӑшлан. Или здоровье подводить тум пултарать, или же стат пулин, мӗн те пулин ун пек пулимасть, может быть, темлет пулм пултарать. Яланах мана аяккара кӑларса хӑварма пултаратчӗҫ темелле. И врачсем те, и ученыйсем те, и специалистсем те, инструкторсем те. Вот. Ҫавӑн ҫинчен нумай шухӑшланӑ. Пуласах тесе. Мӗншӗн тесессӗн ик вырӑс ачи, вӗсен хыҫҫӑн сас чӑваш ачи. Ялта пурӑнса ӳснӗ ача, хӗпӗртенӗ, мӗншӗн тесессӗн эп чӑваш ачи тесе. Ман целый республика чӑвашсем. Чӑваш халӑхӗсене тоже лайӑхах пулать тесе шухӑшланӑ. Чӑваш Ене Андриян Николаев пӗтӗм тӗнчипе чапа кӑларнӑ. Вӑл Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ, авиацин генерал-майорӗ, Шупашкар тата ытти нумай хулан хисеплӗ гражданинӗ. Ҫӗршыври чылай хулари урамсене, парксене ун ятне панӑ. Ӑна халалласа палӑксем лартнӑ. Тӑван ялӗнче вара мемориал комплексӗ йӗркеленӗ. Ҫитес вырсарникун унта хӑнасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак куна паллӑ туса пирӗн кунта курав, пысӑк курав уҫӑлать. «Звездные братья» ятлӑ. Тата Андриян Николаева халалласа тунӑ хӑйне евӗрлӗ экскурсисем ирттеретпӗр. Тата пирӗн ҫакӑнтан пуҫласа, вырсарни кунтан пуҫласа ун ҫинчен документальный киносем, фильмсем нумай. Ҫавсене кӑтартатпӑр. Тата пӗр уйӑх хушши пирӗн радиостанципе тӗрлӗрен передачӑсем паратпӑр. Пирӗн «Восток-3» текен радиостанци ӗҫлет музейра. Пӗр ҫулталӑк каялла уҫнӑ ӑна. Унта пирӗн Шуршӑлта вӗренекен, шкулӗнче вӗренекен ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш хут космосра Андриян Николаев 1970 ҫулта пулнӑ. Унтан космонавтсене хатӗрлес ӗҫе кӳлӗннӗ. Депутат тивӗҫне пурнӑҫласа пынӑ. Пурӑннӑ пулсан авӑн уйӑхӗнче Чӑваш кӑйкӑрӗ 90 ҫул тултармаллаччӗ. Андриян Григорьевич ҫуралнӑ кунӗ те республикӑра нумай ӗҫ-пуҫ иртӗ. Унӑн ячӗ пархатарлӑ ӗҫӗ яланлӑхах халӑх асӗнче пулӗ. Тӗп хулара пурӑнакансене мӗнле ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ тата ялти художнике картинӑсем ӳкерме мӗн хавхалантарать? Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама. Пирӗнпех пулӑр. С 10 по 12 августа выставка-продажа в Новочебоксарске. ДК «Химик». Новая коллекция шуб от ведущих фабрик города Пятигорска. Норка, Каракуль и новинка сезона «Мех Керли». Такого еще не было. Такого еще не видели. Меняем старую шубу на новую. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. С 12 по 16 августа в нашем городе рыба Камчатки. Изысканные морские деликатесы натурального копчения. Белорыбица, чавыча, палтус, Китай и, конечно же, красная икра. Всю продукцию от рыбы Камчатки можно приобрести в МТВ-центре. Проспект Ивана Яковлева, 4Б, 5 этаж. С 12 по 16 августа. Главбух собирает друзей на пикник. Первый бухгалтерский журнал отмечает свое 25-летие и устраивает большой праздник. 18 августа в парке Амазония вас ждут семейные мастер-классы, подарки и конкурсы. Приходите с семьей. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари Садовый микрорайонта хӑҫан пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлӗ? Унти шкул ачисен хальлӗхе ытти вӗренӳ учрежденисене мӗнле майпа ҫитмелле? Ҫак тата ытти ыйтусене Уҫӑ хула проекта хутшӑнса Шупашкар администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Алла Салаева хуравларӗ. Ленин районӗнче пурӑнакансемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем вуниккӗмӗш шкулта тӗл пулчӗҫ. Пухӑннисенчен нумайӑшӗн ачисем ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ спорт залӗ тӑваттӑмӗш хутра вырнаҫнипе кӑмӑлсӑр. Физкультура урокӗ вӑхӑтӗнче юнашар пӳлӗмсенче вӗренекенсен шӑплӑх пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать, теҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах секцисемпе кружоксем ҫителӗксӗр. Пултарулӑха аталантарма ачасем ытти культура тата спорт учрежденисене ҫӳреме тивет. Хула администрацийӗн ертӳҫин социаллӑ ыйтусемпе ӗҫлекен ҫумӗ Алла Салаева шкул олимпиадисене сахал хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫак енӗпе хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче Садовый микрорайонта пурӑнакан 111 ача вӗренет. Вӑтӑрӑшӗ кӑҫал пӗрремӗш класа кайӗҫ. Вуниккӗмӗш автобус вара сайра ҫӳрет. Ҫавӑнпа хушма транспорт уйӑрса парсан аван пулӗччӗ, терӗҫ пухӑннисем. Хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Наталья Маслова каланӑ тӑрӑх, ҫапла майпа чи кӗҫӗннисене ҫеҫ турттарма пулӗ. Ҫак ыйтӑва Садовый микрорайонта шкул уҫӑлни татса пама пулӑшӗ. Ӑна ҫитес ҫул тума пуҫлаҫҫӗ. Вӑл Чӑваш Енре чи пысӑкки пулӗ. Унта 1600 ача вӗренме пултарӗ. Ҫавӑнпа проекта чылай вӑхӑт хатӗрленӗ, пӗлтерчӗ Алла Салаева. Ленин районӗнче пурӑнакансене шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсем те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Репин урамӗнче ҫул питӗ япӑх. Ҫынсем это хӑйсем тӑваҫҫӗ. Вӑл ҫула, то есть чулсем хураҫҫӗ, цемент. Ҫынсем лайӑх ҫула тума тӑрӑшаҫҫӗ, анчах ҫителӗксӗр. Кунта япӑх ҫул, ача-пӑчасем чупаҫҫӗ, велосипедпа та ярӑнаҫҫӗ, но кунта та грунтовый это пур ҫул, в общем, ну, тумалла вӗсене. Ҫынсене Ленин район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Максим Андреев хуравларӗ. Шупашкарта паха тата хӑрушсӑрлӑх автомобиль ҫулӗсем федераци программипе ҫулсене ҫеҫ мар, тротуарсене те юсаҫҫӗ, терӗ вӑл. Кӑҫал асфальт ҫӗнетме 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ытларах пайне Ленин районне. Влаҫсем пухӑннисене Уҫӑ хула порталпа хастартарах усӑ курма сӗнчӗҫ. Унта тӑтӑшах мӗнле те пулин проекта пахалаҫҫӗ. Хула илемӗшӗн тата хӑтлӑлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене хапӑлласа кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль хӑйӗн илемне ыттисене кӑтартассишӗнех художник ҫуратса ӳстернӗ тейӗн. Ялта пурӑнакан Валерий Красновӑн картинисем ҫинче ытарайми ҫырма-ҫатрапа ҫӑлкуҫсем, ваттисен йӑлисене хисеплесе пурӑнакан ӗҫчен ҫынсем. Мана ҫак тавралӑх ӑс-тӑн парса ҫитӗнтернӗ, тет ӳнерҫӗ. Валерий Краснов ӳкерес ӑсталӑха ӳнер училищинче, унтан академире вӗреннӗ. Аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫуралса ӳснӗ ялне таврӑннӑ. Ашшӗ ҫурчӗн тӗтӗмне сӳнме памарӗ теҫҫӗ ун пеккисем ҫинчен. Халӑх ӑс-тӑнӗ сӑмахлӑхра. Ҫавӑнпа ялти ват ҫынсен юрри-халапне ҫырса илетӗп, тет пир ҫине халӑхӑмӑрӑн чӑн сӑн-сӑпатне ӳкерсе хӑварма тӑрӑшакан художник. Унӑн хайлавӗсенче Ҫирӗклӗ Шӑхальсем хӑйсене палласа илеҫҫӗ. Йывӑҫ маршӑн ҫын пурӑнӑҫӗ сӑнарласа кӑтартса панӑ пекех. Ҫампа ятне, картина ятне эпир, ак кунта тӑракан ҫынсем, чӑвашсем, пӗрте пӗр тымартан. Тӑвансем, кӳршӗсем, пирӗн пӗр чӗлхе, пирӗн пӗр тымар, пирӗн пӗр истори, пирӗн пӗр халӑх. Ҫакна пӗлтерекен япала кунта темле кӑшкӑрашакан тӗссем ҫук, мана вӗсем кирлӗ мар. Чӑваш халӑхӗ ун пек мар вӑл. Шупашкарти ӳнер музейӗнче 50 ҫул тултарнӑ ятпа уҫнӑ куравне те Валерий «Эпир пӗр тымартан» тесе ят панӑччӗ. Ҫак шухӑш унӑн мӗнпур ӗҫне ҫыхӑнтарса тӑрать. Ӳнер лаҫҫинчи кашни хайлав ҫакна ҫирӗплетет. Иртнӗ ҫуркунне анчах-ха вӑл Аслӑ Таяпана кайса авалхи Пӑлхар хулашне ӳкерме пуҫланӑ. Хамӑр халӑхӑн иртнӗлӗхне ҫырнӑ чухне чунпа ун чухнехи пурнӑҫа куҫса кайнӑнах туятӑп, тет художник. Аваллӑха пӗлни вӑл ман тӗрев, чӗлхе унта. Эпир халь чӑвашла калатпӑр, калаҫатпӑр. Ҫав чӑваш чӗлхи ӗлӗкхи пӑлхарсен чӗлхи вӑл. Василий Дмитриевич Дмитриев ҫырнӑ ӑна, ыттисем те ӑсчахсем ҫырнӑ. Вӑл тӗрев, ҫампа ӳкерев. Мана ку кӗпер хӑйне кура. Пире ҫыхӑнтаракан япала вӑл. Вӗсене ҫынсене каласа памалла, кӑтартмалла художник куҫӗпе. Килти чи сумлӑ вырӑнта ашшӗпе амӑшӗн портречӗсем. Вӗсен пилӗпе пурӑнакан ӳнерҫӗ хуҫалӑхӗнче ӗлӗкхи япаласен пӳлӗмӗ валли те вырӑн тупӑннӑ. Ял-йышпа тӑванӗсен аллинче выляса тӑнӑ хатӗрӗсем ӑна ӳкерме пулӑшаҫҫӗ-мӗн. Кӑсене эпир халь тӑваймастпӑр хальхи ҫынсем. Аку хӗҫсене, аку япаласене халь тӑваймастпӑр эпир. Ватӑсене пирӗн чӑваш халӑхӗ мӗнле ӑста халӑх, вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх пулнӑ. Аларман авӑртнӑ чухне кӗрпе ночӗ калтӑр, калтӑр, калтӑр. Ҫавӑ сас мана ӗлӗкхи монголта унта такам гунсен вӑхӑтне аса илтеретчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл тахҫанхи авалхи шутласа каланӑ аларман вӑл. Пӗччен пурӑнакан художник хӑй те ват ҫын пекех калаҫать. Ҫынна ӗҫ пурӑнма вӗрентет тет. Мӗншӗн хулана юлманнине те вӑл ӗнентерӳллӗн ӑнлантарчӗ. Ҫын ҫухалса каять. Хӑйне ҫухатма пултарать. Эп хама ҫавӑн пек туяп. Хама ҫухатса яма пултарап унта. А кунта эп ял ҫыннисенчен ват кинемейсемпе, ват ҫынсемпе калаҫса вӗсем мана ӑслӑ сӑмахсем каласа пыраҫ. Ку хӑйне май университет татах. Ҫавӑнпа ялта пурӑнап, ялта сывлӑш таса, ҫынсем урӑхла, пахча ҫимӗҫе экологи енчен таса. Хамӑр туса, хамӑр мӗн ҫинине курса пурӑнатпӑр. Вот. Кунта урама тухан та хоть юрласа яр купӑсупа, хоть ташласа яр. Ӗҫ хатӗрӗсен сассинче кӗвӗ илтсе ӳснӗ Валерий Краснов юрӑ та хайлать, сӑвви те, кӗвви те хӑйӗнех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр малалла ҫанталӑк тата реклама. Унтан саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт курма пултаратӑр. Чипер йӑлӑр.